Hello, rimchaksoa sakantiko changsatai ia angni video-ona. Anga na·simangna mingsa video-ko tariatna sikenga, uan ok saani gimin ong·gen. Ia ok saako angaba cha·tote nikaha. Uko A·chik sam ba samrang namgenchim. Uko an·tang dake nikahani gimin na·simangna ia video-de dake mesokatna gita sikenga. Anga A·chik odil ong·ja indiba jeko anga dake nike experience ong·ahan ba changahachim, uko na·simangna adita dake mesokatna sikenga. Haida sanabade pattianiko on·na gita man·aba gnang ine anga ka·dongsoa. Indake ia somoio bang·batan ok samo, okde saa indiba rokom donga. Haida sanabade pharmacy ba doctor-rangni samrang nama. Indiba sanabade A·chik samrang namskaa. Uandake saani kri ong·a. Indiba an·ching ua jeko dakoba namjagenchim ong·ode an·ching gimikkon dake nina gita nangaia. Dakeming ia somoio na·simangna ia video-chi haida sanabade pattianiko on·chongmotgen ine anga ka·donga. Dakeming ok sagenchim ong·oba dysentery ba ok gitchak saade ong·ja, indiba uan mamingkoba cha·na ringna man·ja. Latrine re·na sika, mokina sika, ka·sapani dongjagenchim ong·ode ua samrangko dake nama. Indakeming mitamde uarangko dakoba namja, pharmacy-ni samna namskaa. An·ching video-ko joljol niangna. Ia samkon manamuni ine agana. Ia dakgipakon agan, ok saani gimin. Manamuni ine agana.